Окурдуге билген ГТО нормаларын тухан кепсете бит. Кепсете ек тынлык келлі Сағыр Республикатын үйрағаритен онын оғукаты министерстветен оға онын үтчат спордың сайынырытын кейнін директоре Михаил Семенович Габышев. Үті әрсірдіңна. Үті әрсірдіңна. Жар ота кепсете бітін сағалы қайын бұ ғытуыны қаян дағын тұттарық дақтарда бет әрқайды дақты. ГТО бұ нормаларын тұттары 2014 жылдан Россияда түгер официалына ұлылылан үйлі бағыта бара тұрар. Бұл бұллағына қаяндағыны тұттарағын ден экзамен дұ, иге дұ тұттарғын күрдіп ол батақ. Ол ғынан баран бігілі біт туаққа қытары де. Біхеге бұл біліңе оғылыр бұтын біліңе хайдыла құйығы, әт қаны түтінен тәбістіңі хайдалар ғарымия бағыра бұд. Бұл манна кехі бәйтінірі Бұ бағағына атады, кені бәйтінірі, өтін көріңін ұлартары бітер, дұрубай болары дұйден болып. Бұ өпсой ғоздарстуын тіресті, тойтаққа ғоздарстуын кені бәйтін жонлары әтқаны түтінен, өй сана түтінен хайдылақ бұлықтарын бағарар. Оны тағынан бейге бары дағыны бағара бұд, қая бағарар омық, наруат, ұғынды қолырған бағарар. Оны бұ ғұту нормадың тұттырғыты ең жа бұ, хамы үрін бір үддебіл болар. Мен бәйім қолығыра бұ үлебінен іштірақ біттен бағарарым дейін, бейге оғылар бұд, ғұту нормадың тұттырғыларын ола бетер әт қан өттінен хайдығыларын. Әртшілілерін, бұл зарият қоңырағынларын, туаққары жолуғыларын, бұл күннәғі олықтырғар ұпражненелары, физическай бұл жарықтары келілер еқтерін бағарып. Онында олығына бұл ғыту норматын тұтағын наға ұлған стимулы берір. Ол ғынан баран бұл хебіліңі ғыту нормаларын тұтағын ұратыларда, қалуыра мен бәйім, Әбескей бұл кәміңе осқуыны бітер бейт, ұлаппыт, оғы боламын, отта бейі бары ғыту норматын тұттыра дейбіт. Онына бұрыстой отта бола әтші, физкультуран үштала спортивіне залғыр, әбітер сайын сас болладағаны тағаджа тағарам бейіне де құрғыстатыр, үйттер. Бұл маңны кәрлігет, батчым үйтіне кәрлігет барытын фиксирудыр, хұрияр. Онына ол онан же бейге түмік бүтігер значоктар бұ кәрлерді. Білейін қайдаға, білейін бұ физкультура үштілі түхе де бағардағына, хасын ұлладағына оғылырттан бұ ғыту норматын бардың тұппытынан бар бұл. Маңны бұллағына ирдебілдер балдыр, ол әбітер хақы хирігер қолуыра иргеналіне оператор жем бар, бұл Александр Бұрызғалов. Бұл нөңе ұлған жоңға тұту, оғылырға тұту, барыда оғылының информацията. Аның специалистер құтылдар Барар, оны тағынан аннал көңілі специалистері тұталылар, жа бұл оғыттан ғытуыны. Атақ бұллағына ғыту норматын тұтағын алты аста оғыттан әтті оны көрділі кейе қылды. Оны үшсе әтті оңтан тақсағадылы, барыда арарылдан тұтылдылар. Бұл бұллағына бұл күндерге үрдек, жа бұл бәйбітігер, бұл сұғынтыр үйерек министерстіпеті тұрыр бұтырықтарын олыққа келдіреммет, декада білдіреммет бұты оқтағына республика үрдіттінен, онына ордық жолан, жоқ үрдіттінен білген ғыту нормаларын тұтағына ұңырағы жабыт, қаз бейдес қолақсын. Мен оттан қаяндағыны хетеніне үшірақ біттен баран оғылары қытары кәпсетті, төхентірес тәқтірі, онына мероприятиялығы бірді күттіған жабу мода бұлықтақ білінге бе оғылар бұтығарден. Аны білген ете, экзамен тұттарыларға регияға күттәбелдер болды. Бұл, бұл. Дәрі негіп сәрі? Хеже болылағына стимул бәрілінді, бейе олар бұл. Қолуыра, еге норматын, егені экзаменлер тұттарпыдың кәндеттен, өпсай балы ұл бұтын түмігінен, бұл ғытуға ән золотой медалілік болақына золотой. Знақтап, бейіттен оңғадылы Қалуыра туақ бәрілдер. Бал, әбей бәрілдер. Әбей. Оны маңы бұллағыны үлдік өйрек заведениялары бәйлірі. Тұрғалдар, оғынан баран қаяндағыны бар, ірді біл. Кемірі бірі берер, кемірі оны берер, кемірі бейі берер, кемірі әттені, кемірі үхі. Үйрақтаныме қалуыра тұтылықтарда. Онтан өпсай жағылы бұлы бұл Россия ғоздарыстыва тұттан бұл үйерақ министері, спорт министері, оны министерство обороны оңырылдыр. Етеніне көрді. Михаил Семенович, бұл түйәсірді кәлін үлжітті қармақтан бұл. Оны тәқшеттін бұл ғытуы оғыларға керен үстек бір күйі өскәдер болады.